Angkup ni sikabekabe, sihorashoras, tangkas nangkin amangboru, tangkas ma raja ni amangboru nami marboaboa. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Alai andorang so huhatahon hami sitangkas ni panggabean i raja nami, adong hata ni na matua na mandok, ogung sabangunan, hulahula ni pargonsi. Molo pinasahat antong pinggan panungkunan, jalo ma pinggan pangalusi. Gabe amangboru, gabe. Jadi ya, tekku so. Ai toe ma dipajolo ma ate, pasahat amangboru. Songon i ma ate di pomparan ni ompunta Ompu Tua Situmorang boru bere ibebere. Dison dipasahat si raja ni hulahulanta pinggan pangalusi. Asa tongtong sada rohanta ate mangalusi. Annon tapature pe annon muse ate. Annon sirok. Mauliate ma raja nami, raja bolon. Ya, ya, amangboru, gabe. Di na manangkasi ma tutu si raja ni hulahula nami di bagasan partingkian on. Raja nami, raja bolon, andorang so hualusi hami sitangkas ni panggabean i raja nami, tangkas do hupangkilalahon hami nangkaningan di na ro raja ni hulahula nami saluhutna tu tongatonga ni luat nami on raja nami. Dihuti angka nantulang nami do, i ma sipanganon indahan las dohot dengke simudur-udur, dengke tio. Raja nami, raja bolon, toho do tutu, didila ma anggo tonggina, ditolonan ma anggo tabona. Raja nami, raja bolon, dohonon nami ma songon hata ni na matua na mandok, asa bagot na marhalto na di agatan di robean. Horas hami antong angka pargellengonmuna na manganhon, tu gandana ma di raja i na mangalean. Ima tutu. Raja nami, raja bolon, toho ma tutu di hata ni na matua na mandok, marangkup do songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas antong Purba, tangkasan uju Angkola. Sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan i antong raja nami, tangkas ma hami marboaboa. Ima tutu. Raja nami, raja bolon, di angka ari-ari naung salpu i, tangkas do i raja nami, di na ro hami martonga ni bagas tu bagas ni raja i, mandapothon hamuna saluhutna si raja ni hulahula nami nang songon i di angka natuatua ni huta. I ma raja nami, di na palus tahi hita na laho pasahat adat na manjalo pamasumasuon ma anakkon nami dohot borumuna na gabe parumaen nami raja nami. Laos i do raja nami na taudurhon hasuhuton di tonga ni, di bagas joro ni Tuhan i marhite na posona. Raja nami, raja nami, raja na bolon, tangkas ma tutu di bagasan partingkian on udutanta ma di angka adat ni sihabatahon i raja nami. Di angka sada ni tahinta do raja nami di angka ari naung salpu i. Di molo di bagasan partingkian on raja nami, pasahaton nami ma panggohi na hurang gok tu hulahula nami raja i na dakdak. I ma sitangkas ni panggabean raja nami, sitangkas ni parhorasan. Rambu pinungu ma ianggo hatana raja nami. Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Mauliate ma tutu di boaboamuna pasahathon panggohi na hurang gok i amangboru ate. Alai nang pe songon i asa hupatariashon hami tu hulahula nami. Raja nami. Di na mardongan tubu asa rap ma hami. Songon i ma hita ate, pamanggohi jala sabungan. Jala nga taboto manggohi na hurang gok nami jaloonta sinamot ni borunta ate. Suang songon i nang di hamu saluhutna hulahula nami raja nami. Na tangkas diboaboa ni raja ni amangboru nami nangkin manggohi na hurang gok marrambu pinungu nama raja ni amangboru nami tu hita di partingkian on. Songon i ma tajangkon ma hatulangan ate. Gabe jala tarlobi di hamu raja dongan sahuta nami. Gabe, gabe. Sisahatan, sisahatan panjalo, sapanjalo hita amang ate. Gabe, gabe. Mauliate ma. Pasahat hamu ma sian i, paborhat hamu ma amangboru. Tampuk ni parrohahon hamu tu raja i. Iya. Jadi mauliate ma tutu. Nangkin bilanganna sai pasahat amangboru ate. Panggohi na on sadia ate amangboru. 500 nai ma raja nami, molo di ari-ari naung salpu i nga hupasahat hami martonga ni bagas 10 juta. Gabe ma. Hurang gok ma 500.000 nai raja nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu raja ni amangboru. Ala sai tangkas di magajana diboto angka sitorop raja ni amangboru. Huhatahon hami marulahi muse. Ia sinamot ni boru nami na pinasahat ni amangboru nami. Bilanganna sude 10.500.000. Hatiha i nga dipasahat tu hami songon patujolo somba ni nasida 10.000.000. Panggohina ma saonari 500.000 nai. Tarsongon i ma raja ni amangboru ate. Gabe, gabe, gabe ma jala horas. Nga dia bereng jo sinamot di pariban bon pas do. Hitung ma tu, pahatop ma halak amangboru ate. Pola jama ma hitung. Pas i. Pas. Ayo, ala parangkat torang borok perhitungan, buat bahasa bariban tong. Ganti ni singkat napuran di sapariban bote. Gabe ma jala, pahundul ma tu sana. Jadi mauliate ma tutu jala horas. Tarlobi ma i hamu raja ni amangboru nami. Nunga tutu disingkopi jala digohi hamuna songon sinamot ni boru nami, sian dos ni tahi jala dos ni rohanta ni amangboru ate. Tangiang nami tutu Amanta na martua Debata di hamuna raja ni amangboru nami. Asa anggiat ma tutu angka tuara na mangihut, lam dipasupasu Tuhan ma di hamu angka parhitean di hahipason di pamatang. Tarlobi angka tamba di angka parsaulian parsamotan, tumpahna ni Amanta na martua Debata. Didok na matua, pinantikhon hujur ma ina tu dolok ni tapian. Manang tu dia pe hamu raja ni amangboru mangalangka di pudi ni ulaonta on, tusi ma hamu dapotan di angka parsaulian. Asa sahat ma ina solu, sahat ma tu bontean, toho ma tutu di rondang ni bulan. Nunga sahat dipasingkop hamu manggohi sinaut ni boru nami. Asa sahat ma ina saluhutna tu panggabean, sahat tu parhorasan, saluhutna ma hita dipasupasupasu Tuhan. Songon i amangboru, ate, so pasahat ma jo.